Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di Dotgen Channel, di mana channel ini hanya mengulas tentang airsoft gun spring dan kegiatan-kegiatannya. Tapi sebelumnya, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini. Oke, untuk video sebelumnya kita mengulas tentang unit airsoft gun. Apa itu unit airsoft gun? Tapi kali ini persiapan apa yang harus kita persiapkan sebelum kita berangkat ke tempat field. Pertama, sebelum kita berangkat ke tempat field, kita harus mempersiapkan unit yang kita punya, unit airsoft gun, spring khususnya. Seperti ini. Ini unit airsoft gun milik saya, Sigsaw 556, buatan The Cobra. Kebetulan saya The Cobra lover ya. Dua unit saya yang saya pergunakan untuk olahraga ini semua merek The Cobra. Tentunya spring. Dan sebelum kita berangkat ke field, ini harus wajib sebenarnya. Bukan sebenarnya, memang harus wajib. Di unit kita itu harus ada oren tip. Ya, intinya ada berwarna oranye lah ya. Mau pakai tape atau permanen. Ini permanen saya pakai. Selen. Pokoknya berwarna oranye. Ini wajib. Karena airsoft gun itu harus memiliki ini. Karena ini menandakan bahwa ini adalah unit olahraga airsoft gun. Kalau tidak ada seperti ini di event-event ini biasanya ini tidak diperbolehkan untuk main atau di tempat-tempat khusus. Kalau memang aturannya ketat, sebenarnya harus diperketat. Ini tidak boleh. Harus ada oren tip. Harus kita perhatikan tuh ya oren tip. Dan selanjutnya, jangan lupa kita harus membawa isinya BB 0,20, minimal BB 0,20. Di bawah 0,20 tidak direkomendasikan. BB 0,20 itu tergantung dari power dari unit airsoft gun kita. Kalau memang powernya sangat high gitu kan, boleh memakai di atas 0,20. Setelah unit kita persiapkan, lalu apa lagi yang kita persiapkan? Body protect, terutama di area wajah. Pertama-tama yang harus kita bawa adalah safety glass atau kacamata safety. Ada berbagai macam merek atau bentuk dari safety glass ini, dari yang low budget sampai yang high budget. Tapi saya rekomendasikan untuk para pemula yang low budget cukup membeli safety glass seperti ini, karena untuk kanan kirinya dia sudah rapat, yang mungkin tidak asing di mata para sahabat semua ya, karena ini biasa dibilang kacamata tukang. Nah, ini sangat low budget sekali, tapi ini sangat rekomendasi karena beberapa airsofter spring sudah memakai ini untuk para pemula-pemulanya. Bahkan sekarang pun yang bukan pemula juga masih memakai ini karena ini sudah safety. Karena selama saya bermain airsoft gun ini atau sukir ya di field ya, belum pernah ada serangan di wajah. Ya sampai kebanyakan mereka itu ngehit itu ke area budi, ke area badan. Selanjutnya penutup muka. Mungkin lebih direkomendasikan ya topeng, tapi kan harga topeng juga sudah cukup agak lumayan ya. Harga topeng saya hanya memakai ini saja. Wow, harga Rp10.000. Mungkin sudah tidak asing lagi ya di mata para sahabat semua.
sudah cukup safety ya, sangat safety sekali. Kenapa kita harus memakai penutup wajah? Karena jangan sampai serangan BB itu masuk ke lubang-lubang yang ada di wajah kita, lubang telinga, lubang hidung, dan mulut. Mata itu sangat fatal, direkomendasikan, harus, wajib. Setelah itu, jangan lupa kita memakai penutup kepala. Bisa topi, bisa joplok, atau mungkin bisa helm. Boleh saja helm, itu lebih protek kita pakai helm. Kenapa harus pakai penutup kepala? Takutnya ada serangan BB terkena kepala kita. Kalau yang powernya lumayan, itu bisa melukai. Ini sudah rekomendasi untuk protek bagian kepala kita. Sarung tangan itu sudah pasti. Dan sekali lagi saya ingatkan, kalau saya sudah turun ke field ini tidak pernah saya gulung, bahkan saya turunkan full ya. Karena apabila kita bermain di field yang outdoor, ini akan melindungi kita dari sengatan matahari, selain perlindungan dari sakitnya rasa BB. Ini karena saya sedang membuat video, jadi saya gulung biar kelihatan loh keren. Hanya itu saja video saya kali ini. Selamat bertemu kembali di video saya selanjutnya, mungkin akan mengulas seputar airsoft gun spring selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel ini. Selamat bertemu di video. Salam kokang.